ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna paset ti serye tayo italawas anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nanang, apay ang masapul nga ibatidak dito ayan da Lola Levi. Amuyo matanaungat. Pasensya ka na, anak ko. Saan nga minakayat ni uncle mo ako muyog kakada kami. Iso nga ibati ka pailaan dito'y Sana bale, kanayon kan tungaw may sarungkaran. Ikarik daytaan Pangaasim ko ma, di nakibati, di nakpanawan. Pasensya kan anak ko. Amok, di nakabaybayan ni Lolam. Naungat laang. Ngampatya ka di nakabaybayan. Gaputaan da ka iti puder na. Anya, matanti kastoy agasat ko. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsinayo ka ni tatang. Usno ko pansina anak ko. Kasla madudog ti puso. Gapo ka dagitang ibagbagam. Sige, panawan ka dito. Inak kasarita ni Lolam. Kalpasan na. Agawid ak tumatan iti balay mika ni Uncle mo Anardo. Laglagi pa nga ipatpatag ka. Sina anak ko. Kastoy kadilatan anak ka. Ibatim latan dito'y balay akas laawan anyaman na ti anak mo. Amok asan yo abaybayan ni Sheena nanang. Iso nga ibatik pailaang kada kayo. Amumat nga awan permanente apag sa pula. Saan ko mapaadal ti anak mo? Di kay agdanag nanang. Siyak matlang timang paadal kan ko ana. Tinapatag kat makipagnaid pailaang dito'y balayo. Sige, ibati kung ti anak ko kada kayo nanang Di yo ko mabaybayan. Makamuka. Ngam siguradom laang asuportara mo lang. Saan ko a responsibilidad timang suportakan ko na? Ikarik day tananang. Kan inakmat kasarita ni Sator. Tapno dwa kami amang suporta ka ni Sheena nga anak mi. Apay akas ti tinapasamak. Siyak ti agsagaba. Gapoy ti panagsina dagiti dadakkel ko. Oh, insan. Apay nagsangsangit ka? Abda ka di parikot mo? Si kamat gayam, insan Jikoy. Pasensya ka no agsangsangit Maladingitan ak ngamin. Gapo iti pan nakarakrak ti pamilyami. Nagsinan dagiti dadakkel ko. Adidag man na pinanunot. Kastay ka di talaga tigasat ko. Di ka nagsangit, Sheena. Adaklan dito, iparakin ka. Inarakop nak, insan. Di mo kumaikan iti sa bali akay papananti pa nangarakop ko ken ka. Masya na kami nunay kan ka, insan. Iso na arakop ka. Agyaman nak, insan. Ngamsaan na masapol nga rakupan nak. Sige, mapantay ti sirok ti mangga. Mabilag tangamin dito nagtugawan ta. Nakarubwat akon, Mari Diana. Intan, amangan numala daw ta iti birthday party apapananta. Ay, saan ta amala daw? Gaputan na sa apapaymat. Ay, wun gayam. Asino ngay ti kadwa ti apo kum amabati dito'y balayaw. Sapay babae pa'y mga raud. Ay, katawan gaputa dudwa kami laang agnanaad ditaw. Kabailan na tagmay maysa. Iso nga awan rumbang apagdanagam. Ala, intaki day ni. Anya nga tano, ikuyog talaangan. Sana balay, apo ti may sa ako mari tatyag birthday. Ay nasaanon. Iso, pa'y ngay aywanak no ikuyog ta. Ibati talatan dito'y balay ngagmay maysa. Dakulan ni Sheena, kabailan nan nga aywanan ti baghina. Anya? Awatam da ito'y kaanakan. Ipalutom ka ni Lola, masidaon niyo, Juan.
Agyaman nak, auntie. Ipalutok to kan ni Lola intun sumangmat. Anya? Awan pa'y laang ni nanang? Idin to ta sumipngatan? Apay, sa dino ka di manan tinapanan na. Imbaga na kadikan ka? Saan, auntie? Ngam rimwarda kan ni Lola Diana, kumari na kano. Ay, unay mutan ni nanang. Inaramid na latagayam timadi nga aramid na, nga oray addakan dito'y balayda. Auntie? Ala, umay ka. Sumrek ta dita balay. Taagluto ta, para iti pangrabyam. Agyaman nak, auntie. Ay, talaga ngamin ang mabisina kon. Innapoy lang tinaluto. Isu lang tinloto ni Lola, sakbay apimanaw. Ay, unay mutan ni nanang. Itay pa'y lagayam agsapa apimanaw dito'y balay. Kaasi ka mo't kaanakan. O sige, ilutuan ka pa'y sakbay nga agawid dak. Agyaman nak, auntie. Kita Marilebe, nagadaw dagiti sa nga ilid nga ubay. Sigurado nga ag-enjoy ko man ni Sheena no ingkuyog mau. Ay na, agyan latanday jay ije balay. Iso pa'y ngay aywanak. Umay kakitin, inta agsalan. Agsasalan dagiti kukumari ta. Sige, no dahil tati kayat daw. Inta nga rodaan. Amo ka makasalsala ka una yan. Husto ka, kumaray. Talaga akayat kun ti agsala. Gaputa daytoy, ti imayak ditoy. Naglaing ka nga umay mga pakanyak sa tur? Apay, awan ka di matibasol mo no apay anaya dayo kadata ni Sheena? Di nakpabasulan. Gaputa si katiim mo na anang aramid iti madi. Makitam ti mapaspasamak itakan kwa na. Mabat-bating agmay-may sa ije balay ti inam aman nugal. Kat, basol ko ka dilaang dayta? Apay nga rod, asaan mo ang mapansukunan kat makipagnaad kan ka, alaman? Saan pa'y nga ita? Ngam talaga kastanto ti aramida. Nagado arason mo? Ngam kinapudno na, saan mat akaya ti kadendennam nga iyawid mo ti anak ta, tapno makipagnaad kada kayo. Huston! Di naksurunan. Tamangan numakabil ka. Padasem ata, idarom ka! Alamisan dito iro, Arlene. Kanya ka di pa'y lang ter aramidam dito. Nardo, Apay ngagsangit ka. Ada parikot. masyanak lang amin ka ni Sheena ang anak ko. Kanayon nga agmay-may sa ija balay. Amang ankit din no dadakas ang mapasamak kan ko ano kanayon na kasadyay. Kahit, anya ti kahit mong ibaga. Nardo, no mabalin. Di mo nituloy ti kayat mo asawan na. Diyak kayat nga da sa bali at tao ang makipagnaid ka dati dito'y balay. Nawatam. Saan mat asabali at tao ni Sheena? Gaputa anak ko mat. Di mat, imbagam iti nga amin anapatag kanya. Kat ipatag mo mat. No ipilit mo ti kayat mo. Agsinatalangan. Ibatim to kanyak ti anak ta. Inton maipas ngay mo. Diyak kayat tinatangkan ti ulo na. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Edna, Nasaya ta simmangpet kayo nanang. Agawid akmatan. kat nagkunangamin nga orayan naksika, Edna. Apay, adda ka di arak nga awit mo. Ay na, nanang, day talati amuyo. Arak latati sa pulen nyo. Kat anya nga ron ti kaadam dito'y balay. Inlutuak ni Sheena iti makan. Naiturog na matan. Iso ama-ama kakamang panaw kenkwa ng agmay-may sa. Anya, ay na Edna, kabailan ni Sheena tagmay-may sa dito'y. Kanayon to, pa'y amabat-bati dito'y. Ngamasang putak matlata na sayat. Laglagi pa nyo, nga intalag kada kayo ni Manang Lainey. Iso adiyorum ba nga baybayan? Amom, Edna, saan ko a responsibilidad day tang ubeng? Iso adi ka kumaagsaw iti kasta kanya. Anya? Inayaban na kumaa. Nagmay-may sa kagaman na turog dito'y balayo idirabi, insan. Mabainak mat insan Jikoy. Saan mo mat nga obligasyon timang bantay kanyak?
Awan parikot kanya kinsan. Inton maminsan, umay naktuaya ba na? Amangan ngamin no adal loko-loko a tao. Ket pagang angawan na ka. Di na kumamat abot-but ngan, insan. Sapay ka na yun nga ibatinak ni Lola dito balay. Saan ka butbut ngan insan? Ibagbagak lang tipod no. Nasayatan na danon kayo pa dito balayo, nanang. At na napatag na ibagak. Apay, anya ti ibagam. Ala, agawaam nga ibaga, gaputa ang mga numaladawak iti pagna. At iti kwarta. Para kada kayo kan ni Sheena, ang anak ko. Ah. Ay na, day taman ti kayat ko. Rumbang laang amang ted ka iti igatang mi iti kanan bikin ni Sheena. Unanang, awan parikot iti dayta. Ngam aywanan yu kumamat ti apo ko yo. Di yu kumamat pampanawan dito'y balay yung agmaymaysa. Nang runa iti rabi. Day talagayam. Di kagdanag. Manipod ita, saan kon apanawan ti apo ko ngagmaymaysa dito'y balay. Agyamanak nga ron no kasta, nanang. Sige nga ron, agpakada kon. Nala, ket agyamanak manan iti inted mo a kwarta. Inton sumarunaw ti panakisaritam iti anak mo. Gaputan na pan iti pagadalan. Well, nanang, sige, patuloy akon. Sige. Anya katasanan. Rumwarak kidain. Addan pakisugal ko. Kan pagpasikat ko kadagiti gagayim ko. Igatangak tulatan ni Sheena iti may sa biskwit ken Diyos. Sigurado amaragsakan ng dayjay. Tatang, nasayatan nakita kayo dito'y dalan. Kailiw kayo una yan. Arakupan kayo man. Ay na, Sheena, anak ko. Ngam, apay amagmagna ka. Nang tedakpat kaninanang iti allowance yu iti kalman. Tsaka mo kasta tatang. Magmagnak gaputawan inted ni Lola apagpletek. Ano niya? Saan na mabalinti kasta? Delikado ti magmagna, anak. Nang runa iti kaskan ka. Apay, naibus nga tan adagos ti kwarta nga inted ko kanilolam? Tsaka mo tatang. Basta ingatangan nak ni Lola iti kalman iti may sa biskwit kan juice. Iso ti binalon ko itay. Ano niya? Ala, aglugan kan nga agawid. Ikkan ka iti pagpletem. Kasaritak to ni Lolam, maipapan iti detoy. Saanan tatang? Amangan noong tanak ni Lola no aramidan nyo ti kasta. Ala nga rod, lumugan ka nga rodan. At daytan ti jeep. Itad kunti pletem iti driver. Agyaman na, tatang. Anya ti ko nang bayaw? Nakitam amagmag na ni Sheena ang nagapu iti pagadalan da. Wan, kat masurunak iti inayo. Apay amasoron ka. Naawan mat inted mo nga allowance ti anak mo. Kat nunang tedak iti 2,000. Ngam, apay anagnag na ti anak ko. Amangan nga rod no napanmanin insugal ni nanang ti kwarta. Kastamat ti atap ko. Isu akasaritam ni nanang. Gaputa talaga ang makaungungatak. Ay una yan ni nanang no bilang ta insugal naman ti kwarta ni Sheena. Ala, bayam, kasaritak to ni nanang. Sana mabalin ti kasjay nga aramid na. Anay ko, Lola. Apay ka di manan akudutandak. Nasakit. Apay, nagpulong ka kadi iti amam. Apay nga inong tanak ni antim nga edna. Gaputa nagnag na ka nagawid iti kalman. Nagdamag namin ni tatang no apay magmagnaak. Idin to tadda ka no inted na kada kayo akwarta. Ngam ko nakajak amo. Gaputawan mo't into diyo. Kasano nga addaitad ka? Kat ingatang ko nga rodan iti Diyos kan biskwit mo. Awan at talaga ti panunot mo. Sorry, Lola. Jak mo't ngamin amo kasta. Ala,
Kasaritam ti amam, ket ibagam nga awan ginastos ko a kwartayo. Nalawag ka day, ah? Wan Lola, nalawag. Yung pangasayo, tadidak kumamot na nasaktan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.